Irgatá gceist le bhulaíocht ná ionsaí leanúnach, leabhartha sicóileacht nó fiosúil a dhéanamh ar duine éonar nuair a grúpa ar daoine eile. Tugtar ar na mílte páistí ar fud an tír agus ní ghlachfar leis sa scóisiúil. Tá 4 sais bhulaíocht. A bhéal, seo nuair a dtéann duine rud éigin fút a gcuirtíonn na mothúcháin. Form culta den bhulaíocht seo ná nuair a scarann tú raflaí faoi daoine. Bhulaíocht fisiceáil, seo nuair a leagann duine lábhar. Mothúcháin, seo nuair a fágann duine éigin thu amach nó gan bheith leabhar leat sa clós. Cahar cinál bhulaíocht na cyberbulíocht nó bhulaíocht ar líne. Daoine ar aontar bhulaíocht ar thu nach bhfuil aon cúta. Tá tríomhar le dhéanamh má bhíon bhulaíocht ar steachart. Aber stop má tá tú mí compórda. Rimig agus aligón bulaíocht. Aber le bhám, iad nó múntar faoi céir atá cuairla. Tá fás mar tugtar cyberbullying nó cyberbullying le blianta beaga nús. Elín seo nó bhíon an bulí úsat an idirlíon chun bulaíocht dhéanamh. Hina seo bhulaíocht bíonn an bulí ag roiint breige, maslaí agus raflaí faoin daoine ar líne. Irlíonn saoibhar bhulaíocht riamh duit. Stop. Má tá daoine a dhéanamh cyberbulíocht ort. Mócht do riomhra agus imigh leat. Den stálan agus iniste duine fósa. Coscar éontar bulaíocht sa scóise agus déinte go leor chun ordaíar ar bulaíocht. How's the people in school have? Bantar íse as restorative practice chun deachtartaí a réiteach. Tá Samhna Frithbhulaíocht agus na bhíonsaí códas agan an seo sa cós chuir béim ar réalta códas agus náirt eile. Tugur gach cás bulaíochta an daimhréire. Is féidir an déanú le bhulaíocht agus más gach bá foghlaim na scoile cogadh an Gaelscoil na Chuilinn.